ខ្ញុំជាកូនចៅរបស់កសិករធ្លាប់ពីតូចធ្លាប់រួមរស់ធ្វើការងារស្រែចម្ការជាមួយពុកម៉ែ Quand j'étais petit, j'avais l'habitude de participer aux travaux agricoles avec mes parents. ហើយក្រោយមកមកនៅវត្តនៅវត្ត6ឆ្នាំ J'ai vécu dans une période de 6 ans. ធ្លាប់បួស2ឆ្នាំ J'ai été monge pendant 2 ans. មកមកជាលើកទី1ដែលដឹកប្រវត្តិរបស់ខ្ញុំ Vous êtes les premiers à connaître mon Dieu. យើងខ្ញុំបានកំណត់នៅក្នុងមហាសន្និបាតពិសេសនាខែមេសានៅចុងខែមេសា1975ថាតួនាទីក្នុងការធ្វើបដិវត្តតួនាទីក្នុងការធ្វើសង្គ្រាមរំដោះជាតិគឺប្រជាជនកម្មករកសិករដែលមានចំនួនភាគច្រើនដាច់ខាតអ្នកទាំងនេះបានត្រនៅទំហំច្រើនជាងគេអ្នកនេះត្រូវទទួលផលបដិបត្តិយើងធ្លាប់ចូលរួមប្រជុំច្រើនដងច្រើនសប្តាហ៍យើងអាចសង្កេតបានថាប៉ុលពតជាមនុស្សដែលមានចិត្តត្រជាក់តែពូពេញទៅដោយភាពម៉ឺងម៉ាត់ចង់និយាយថាឧបមាថាបើយើងធ្វើខុសឲ្យមួយប៉ុលពតចង់សម្លាប់យើងសម្លាប់ហើយយើងអាចស្លាប់ឲ្យអរគុណប៉ុលពតទៀតក្នុងន័យរបៀបនេះចង់និយាយថាគាត់ជាមនុស្សម្នាក់ដែលឈាមត្រជាក់មិនងាយធ្វើអីដែលមានចរិតក្តុងក្តាំងឆេវឆាវឲ្យយើងដឹងទេចឹងចម្រៀងប្រភេទណាដែរដែលលោកប៉ុលពតចូលចិត្តស្ដាប់ចម្រៀងគឺនិយាយពីចម្រៀងស្នេហាជាតិចម្រៀងដែលមានខ្លឹមសារវាយយួនប៉ុលពតចូលចិត្តជាទីបំផុតចង់ដឹងថាតើលោកប៉ុលពតមានចំណូលចិត្តស្ដាប់ចម្រៀងស្នេហាដែរអត់ទេប៉ុលពតស្អប់បំផុតចម្រៀងស្នេហាអូនបងដែលលក្ខណៈរលួយក៏អត់ចូលចិត្តសោះអានេះខ្ញុំបើតាមខ្ញុំដឹងពីក្មេងចរិតគាត់អញ្ចឹងគាត់មិនសូវកញ៉េកញ្ញាងអីទេគាត់មនុស្សស្លូតបូតអញ្ចឹងមកខ្ញុំចោលឆ្ងល់ថាគាត់ពីដើមស្លូតបូតឆ្លងដល់មកពេលនឹងគាត់ធ្វើបាបជាជួនហ្នឹងខ្ញុំចោលឆ្ងល់អញ្ចឹងណាបាទខ្ញុំមុនដំបូងខ្ញុំសូមជម្រាបថាខ្ញុំមករួមតស៊ូមិនមែនដើម្បីសម្រាប់ប្រជាជនសម្រាប់ជាតិទេឥឡូវក៏ដោយលោកមើលខ្ញុំជាមនុស្សកាចសាហាវខូខើឬក៏យ៉ាងម៉េចអត់ទេដូច្នេះជាសតិសម្បជញ្ញៈគេពឹសដើមអត់មានបញ្ហានេះទេបែកចែកឲ្យច្បាស់បញ្ហាPol Pot a toujours refusé de donner des interviews, tant quand il était au pouvoir qu'après sa fuite en 1979. 18 ans après, en 1997, quand le mouvement Khmer Rouge implose, Pol Pot est arrêté et traduit devant un tribunal populaire.
Ned Taylor, journaliste américain de la Far Eastern Economic Review, est autorisé à assister à l'événement et à interviewer Pol Pot. C'est le scoop absolu. The Khmer Rouge Radio had announced, Les Khmers rouges avaient annoncéមើលដូចធម្មតានេះវាខ្វាក់ហើយអញ្ចឹងបើខ្ញុំដើរវាឃ្លោងเลยពីរបីដងចង់ដាច់ខ្យល់ដូច្នោះលោកពិតមិនដឹងទេប៉ុន្តែលោកថាខ្ញុំវាចប់ហើយខ្ញុំយល់ថាខ្ញុំចប់ទាំងនយោបាយខ្ញុំចប់ទាំងអាយុជីវិតណាបញ្ហានេះច្បាស់ហើយដូច្នោះឥឡូវនេះខ្ញុំស្លាប់ទៅនេះមានបំណងថាធ្វើម៉េចឲ្យកម្ពុជានៅជាកម្ពុជាក្រមនៅជាកម្ពុជាបច្ចុប្បន្នហើយនៅខាងលិចគាត់នៅពីក្មេងហ្នឹងថាគាត់ជាអ្នក slot boat ត្រឹមត្រូវគាត់រៀនសូនខ្ញុំមិនប្រាប់បងប្អូនណាទាំងអស់ដើម្បីកុំឲ្យគេរវល់នឹងខ្ញុំម្ល៉េះអ្នកខ្លះយល់ថាខ្ញុំមិនគិតបងប្អូនបើខ្ញុំមានទោសមានពេលមានស្អីទៅកុំឲ្យគេជិះជិតមកខ្ញុំរៀនណាខ្ញុំរៀនដូចជាដាវីតសាស៊ីឡាទៅសេប៉ុន្តែសេមិនសូវត្រូវទេខ្ញុំមិនមែនរៀនអន់ពេកទេខ្ញុំរៀនមធ្យមដែរពេលនោះវាមានចលនានៅស្រុកបារាំងនៅស្រុកអឺរ៉ុបក្រោយសង្គ្រាមលោកលើកទី2លោកដឹងហើយដូច្នោះមួយផ្នែកខ្ញុំរៀនយកទៅបួកមួយផ្នែកទៀតខ្ញុំដើរមើលសភៅទី1មាត់ទន្លេសែនគេលក់សភៅចាស់អបមាខ្ញុំគ្មានលុយពួកខ្ញុំស៊ីបួកបាន1000រៀលមួយខែដូច្នោះខ្ញុំទៅទិញសភៅ20ហ្វ្រង់25ហ្វ្រង់អីខ្ញុំទិញសភៅចាស់បានដូចខ្ញុំចូលចិត្តឧទាហរណ៍ដូចជា La Grande Révolution Française មើលមិនសូវយល់ទេប៉ុន្តែចេះតែមើលទេហើយនៅយុវភាពវាមិនអង់ទូស៊ីយ៉ាសទី2មើលឃើញចលនានៅក្នុងប្រទេសខ្លះដូចឥណ្ឌាជាដើមដូចមហត្មាហ្គាន់ធីសូវប្រាំងមិនសូវយល់អីដឹងទេប៉ុន្តែមកស្រុកខ្មែរដូចគ្រាន់បើមកពីអីមកពីនៅក្នុងស្រុកមកស្រុកខ្មែរខ្ញុំមិនទៅតាក់ទងនឹងស្រុកលើពីព្រោះខ្ញុំសញ្ញាបត្រមធ្យមខ្ញុំតាក់ទងនៅខាងក្រមនឹងខាងក្រមជារូបសង្ឃជាជនធម្មតាអញ្ចឹងទៅវាយល់បញ្ហាដូច្នោះមិនមែនជាគប់ភេរបស់គេទេគឺថាមើលពីជនវាមិនណាទេថាណាយើងឆ្លងនៅស្រុកអឺរ៉ុបមកឃើញអញ្ចឹងវាចូលចិត្តដូចក្នុងសំណួរលោកថាស្អីដែលនាំឲ្យខ្ញុំរៀនគំរូរៀនអីណាវាចម្រោះប៉ុន្តែក្នុងស្រុកឲ្យខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ច្រើន Et le trouvait plus sympathique que les autres dirigeants du parti. Il trouvait Khieu Samphan rigide, il trouvait Nuntier froid et distant, il trouvait Tamok dur et cassant, mais Pol Pot qui avait l'air dévoué corps et âme à la cause et qui ne montrait aucun signe d'irascibilité ou de colère. 1964, la guerre du Vietnam commence. C'est une guerre totale entre la plus grande puissance militaire du monde et un petit pays du tiers-monde, symboliquement entre les B-52 et les fantômes d'un côté, les fusils de chasse de l'autre.
Cette deuxième guerre d'Indochine coûtera la vie de 50 000 soldats américains et de 2 millions de Vietnamiens. Les communistes vietnamiens ont appris aux communistes cambodgiens qu'ils avaient recrutés que la clé de l'organisation, et c'est pour ainsi dire devenu la tradition du Parti communiste cambodgien dès le début. Ceci dit, je crois qu'il est très clair qu'il a dû y avoir une sorte d'adéquation entre cette tradition, établie au début de l'histoire du communisme cambodgien, et le style personnel de Pol Pot. C'est devenu pour lui tout à fait naturel, dans la grande tradition stalinienne, de fêter quelqu'un avec une bouteille de vin un jour et de le faire assassiner le lendemain. On ne pouvait pas dissocier tout cela, on ne pouvait pas dissocier son personnage extérieur de sa réalité intérieure. Pol Pot était très secret. Quand il a pris le pouvoir en 1975 et qu'il a été nommé chef du gouvernement l'année suivante, les Américains qui le combattaient depuis 5 ans n'avaient jamais... Ils ne savaient pas qui c'était. Lorsque la radio d'État a annoncé que le chef du gouvernement était un nommé Pol Pot, Pol Pot n'était pas un homme corrompu. Pol Pot faisait passer l'intérêt de son pays tel qu'il le concevait avant lui-même. Tout comme la plupart des dirigeants Khmer Rouge qui étaient très fiers de servir les pauvres et les démunis, de vivre avec eux dans la jungle. Ils essayaient de sortir la société cambodgienne du féodalisme et de la corruption des dirigeants qui avaient mis le pays à genoux avant que Pol Pot ne prenne le pouvoir. Pol Pot, un charmeur. Et il faut savoir qu'au Cambodge, le pouvoir n'est pas aux gens instruits, mais aux beaux parleurs. Peu importe le contenu idéologique du discours, ce qui importe, c'est l'harmonie. Donc Pol Pot, comme Sihanouk, comme maintenant Hun Sen, sont des gens qui savent parler au peuple, qui prennent des images, qui sont charmeurs. Désastreuse. Et lorsque quelqu'un les dénonçait, il s'en débarrassait. Because of your policies, your agrarian experiments, your social and political organization, the direct executions of many thousands of people, many innocent families suffered. The country itself also suffered because of your policies. Many of your fellow Cambodians want to know whether you feel any remorse, whether you acknowledge that you also made very serious mistakes while you were in power. ទី1ពិសោធន៍របស់ខ្ញុំក៏ដូចជាពិសោធន៍របស់ចលនាខ្ញុំវានៅថ្មីវានៅខ្ចីជាបន្តហើយទឹកតកាវាចេះតែមកជន់ហើយចេះតែដោះស្រាយបដាដូច្នោះក្នុងការដោះស្រាយហ្នឹងវាមានខុសអានេះដែលខ្ញុំជំរាបហើយគឺថាខ្ញុំទទួលស្គាល់ពីនេះខ្ញុំទទួលស្គាល់នៅក្នុងសភៅដែលបានសរសេរអ្នកណាគេបន្ទោសខ្ញុំគេកិនខ្ញុំគេមានសិទ្ធិរបស់គេហើយខ្ញុំវិញខ្ញុំស្ដាយថាខ្ញុំមិនមានពិសោធន៍គ្រប់គ្រាន់ដើម្បីធ្វើម្ចាស់លើចលនាប៉ុន្តែទស្សនវិជ្ជាមួយទៀតគឺថាដោយសារព្យាយាមការតស៊ូដើម្បីកុំឲ្យមានម្នាក់ឯងទេរួមជាមួយជាតិប្រជាជនជាមួយស្គាល់លោកឧបត្ថម្ភដែរកុំឲ្យប្រទេសកម្ពុជាទៅជាយួនដូច្នោះស្រឡាញ់ជាតិស្រឡាញ់ប្រជាជនអានេះវាជាការតាមត្រូវប៉ុន្តែក្នុងអំពើប្រព្រឹត្តទៅមានការខុសឆ្គងវាជាការខុសខទី1ជាប្រវត្តិសាស្ត្រគឺថាឆ្នាំ75យួនវារំដោះយួនខាងត្បូងថ្ងៃ30ខែមេសាវាបានប្រាប់យើងខ្ញុំច្រើនឆ្នាំហើយមុននេះថាកម្ពុជាចាំវារំដោះឲ្យអានោះដើម្បីកាន់កាប់កម្ពុជាទី2វាឈ្លានពានពី78ចុង78
ខ្ញុំនឹងមិត្តភក្តិខ្ញុំនឹងចលនាខ្ញុំមិនសារភាពវាគឺខំតស៊ូមានការឧបត្ថម្ភពីសកលលោកដែររហូតដល់មានកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសហើយមានទាហានផ្លាស់អើទេស៊ីវិលមកនៅទៀតរដ្ឋអំណាចយួនពីព្រោះពី79មក91វាជាង10ឆ្នាំហើយព្រំដែនយួនទាំងសមុទ្រទាំងដីឆ្ងាយណាស់ចេញចូលកម្ពុជាតាមចិត្តដូច្នោះគេអនុវត្តកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសអត់យួនអត់ដកគេអនុវត្តពីរភាគីហើយគេរៀបចំបោះឆ្នោតយើងខ្ញុំយល់ឃើញថាបោះឆ្នោតវាអាកកយើងខ្ញុំអស់ហើយ J'ai combattu avec Pol Pot, pas pendant une courte période, mais pendant de nombreuses années. Le résultat, c'est qu'il a essayé de me liquider, de tuer les autres cadres qui étaient de mon côté, et même de tuer les gens qui vivaient à mes côtés. La femme de Son Sen, ses enfants, sont exécutés en même temps que lui. Les derniers chefs... Son Sen, qui est de mettre, qui est de l'honneur. ច្រើនឆ្នាំហើយប៉ុន្តែចាប់ពីមានការផ្ដាច់ខ្លួននៅខាងលិចគឺនៅខែ1 97មានពួកខ្ញុំបានចាប់ឯកសារប្អូនថ្លៃសុនសេនពីចេញបញ្ញាមកពីកំពង់ធំ3ឯកសារ3សបុតហើយក្នុងកំពង់ធំនេះវានៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌហ៊ុនសែនខ្ញុំមិនសូវជឿទេឯកសារនេះប៉ុន្តែវាចេះតែមានអរិយាកាសរបៀបឯកសារដែលបានចាប់នេះហើយបានថាបើកំតិចខ្ញុំវាមានហៅថាត្រូវការពារខ្លួន But also all of his family was killed, including young children and អានឹងមិនមានទេខ្ញុំមានតែប្តីប្រពន្ធពីព្រោះអ្នកនេះមិនល្អយូរហើយអ្នកឯទៀតជាអ្នកទៅអនុវត្តវាបើខ្ញុំមិនខុសជាផ្ទាល់ទេប៉ុន្តែខ្ញុំខុសជាប្រយោលក្នុងអ្នកទៅក្នុងការដែលអ្នកទៅអនុវត្តខ្ញុំមានការសោកស្ដាយដោយមិនស្អាតរាជ័យពួកក្បត់ផុតហើយស្ងាត់ហើយម៉ោង6ខ្ញុំចូលមុំហើយខ្ញុំចូលមុំខ្ញុំមានក្រែមួយដលៃគ្រួសារខ្ញុំកូនខ្ញុំនៅផ្សេងហើយចូលនេះវាអត់អីធ្វើហើយម្យ៉ាងទៀតមូសហើយនឹងអាសត្វក្អាបនៅខំជាប់អបសក់ដែរតែខ្ញុំធ្លាប់ពាក្យខ្មែរថាចាស់ជារាហើយភាទីនៅតែមួយទៀតទេនៅតែមរណៈពេលណាខ្ញុំមិនដឹងម៉ោងមិនដឹងថ្ងៃទេ Pol Pot est mort le 15 avril 1998. Les circonstances de sa mort n'ont jamais été élucidées. Empoisonnement, crise cardiaque, suicide. La veille de sa mort, Tamok avait laissé entendre qu'il était d'accord pour échanger le vieillard vivant contre des armes et des médicaments. Son épouse et sa fille de 12 ans, lorsqu'on a évoqué sa réputation de meurtrier de masse, on dit que c'est l'histoire qui devrait juger. Et son épouse a ajouté qu'il était un bon père et un bon époux, qui, je cite, n'a jamais enseigné au peuple à se conduire en traître. How would she like her father remembered by Cambodians?
Now she's not, able to say anything. Maybe she want to let history judge. Il est mort en pensant qu'il avait été un bon dirigeant, qu'il avait fait plus de bien que de mal à son pays. Et ce fut très décevant, car il aurait été très important pour ses victimes qu'il admette avoir eu tort. Pol Pot a cru toute sa vie qu'il avait une mission, sauver le Cambodge de l'impérialisme, surtout de celui du Vietnam, et créer une nouvelle société, plus radicale encore que celle de la Corée du Nord de Kim Il-sung ou celle de la Chine de Mao Tse-tung. Pour construire cette utopie, il a sacrifié près d'un quart de la population cambodgienne. Il a brûlé toutes les étapes du processus révolutionnaire. Mais le défaut majeur de Pol Pot était sa médiocrité intellectuelle. Sa connaissance de la société cambodgienne était caricaturale. Les purges au nom de la lutte de classe n'étaient que le résultat de sa grande paranoïa et de sa détermination absurde à vouloir s'accrocher au pouvoir, même et peut-être surtout quand tout était perdu. La mort de Pol Pot dans la forêt cambodgienne, entouré de sa femme et de sa fille, son incinération à la sauvette sur un tapis de vieux pneus de camion, était peut-être le début d'une justice naturelle, à défaut de celle des hommes.